Macam-macam orang batuk. Kamu batuk? Sana minum obat. Aku punya obat. Batuk brutal. Takutnya. Batuk ketawa. Kalau ketawa ya ketawa aja, kalau batuk ya batuk. Batuk alim. Alhamdulillah. Lendirku keluar. Biar harimu kalau salah. Maksudnya alhamdulillah juga lendirmu keluar. Cepat sembuh ya. Kamu nggak sakit ya? Batuk tapi nggak jadi-jadi. Mau batuk atau bersin sih? Mau nggak jadi-jadi? Batuk sekarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, amin. Kalian pilih nomor berapa guys? Cek di komen bawah.